نوختي أدمي بقون شلريش تخلرخ أوبايسين دحي درخ كومنتاريتنا أرسيوچون بريزيدنت بريس سكرتارو بيسكوف دميتريس مسكو هريزيات ألتو نوختي شوش عيدلشت أبيحكش دخكارن تا يولوش رابورت چولاتم إنسا زين باتشاش تونخت إحوجو بطوردو أل تيتوش ميخكوغل هوچون تارخ أدمي بقون شلريا ويكالينج ساراتова خيدس يمالونا لاتن لاتوش ول سيولجالرج ميموريال كوغل хо تيتيف أيوب تيتيف ألش حاجة توربل خوخي رحم بوخ بأيوش تخلا هو دينا حوچو وليت ويش خلق تقشو دو أسبوخ بي سون جندات تيتيفك تعمو أورت ديخنا يتو غودين ستك جنبات ألا ساراتовас بيزنس FM راديون إفيريح Журналисту Шевченко Максим Дахьедарях Еридинах Юдуч Өсючун президент пресс-конференция Байинч Гасан Гусейнов Гайрвежех Шен Духар Хез Путин Алар Багдад. Винч Шинвешех Дитер Дагестан Кюгл Хочунга Эспачен Қиет Шуншка Гюбелч Бюреншка Путине Дитнер Цунхлясна. Ацошин Хезна Дазер Бог интервью журналист. Дела Шинкетда Догюхву Путин Улық Шетергоне Ячан. Полисхой быконш дикарш касточни змя хитсмш кечпена өрсичун чухарч хулкин министралу. Полисхош магота кабоюш бахар хой тярк болч мухах хаус. Нагах тярк олден эл шеконш колла. Магордунец хошн нах беяч хусмш чубаха нагах цучуах хулбе зулым хой бу эл хам кача. Ишт баой тархюх шеконшул машин шаста. أشلا دوغير مارشو راديون بوتس خامشك هورش قبيش شير بوز درويو تغسايتها